Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ekkán statement aijja de asé de Arkan Army, Arkan Army de asé page ottu, ar tará de asé publish goijjé, tarár ULA, United League of Arkan, tarár de asé political wing híbattu. Tóile tarár statement motafek tará de asé uggúa The Arkan People Revolutionary Government buli hoiyóre, APRG buli hoiyóre tará de asé uggúa announcement goijjé de dahá zar. Tóile hísafe Arkanor, de Arkan, mani Arkanor maincór de asé revolutionary mani fight goríyore government óiye, fight gorédde government hoiyóre, hoiyé de. Tóile difa gorédde, defense gorédde, maramari gorédde government, ítarar government, The Arkan People Revolutionary Government, APRG hoiyé. Ítara tóile íbaye tóile kiyólla public beggúnore golai lodde. Íbar bútore ei de asé zetukkún nenge party ókkol asé Mogor, íno goli zaibói goi, ere bútore zetukkún hátiyar dóre de party asé, íno goli zaibói goi. Etolla tará de asé The Arkan People Revolutionary Government hoiyé. Tóile etolla híbaye tará statement or mazé tará clear gorér de ki Arkanor torkilla, de Arkanor development olla, baáror investor ókkol ze tará invest goríbolla sar, taráre safety of the security Arkanor de asé Mog bagi ókkole dibo de yíanore confirm goijjé. Tóile tará kiyólla tará de asé aijja strongly mozbutir sáte tará de asé dabi gorí farer en hoódde óile. Ítara hoódde ki Tang Nationals e de asé zibá niki Cinar border elakar do ar de asé Kukein loiyóre tará join óisil. Tóile tarár Kukein hoóde íba Indiar border loi, ar de asé Tang National Liberation Army hoóde íba de asé Cinar border loi. Tóile inore taráttu use gora foitto, tarár zoriya de asé Arkan Army faida faito, etolla taráre use goijjé de. Tóile Indiare átot loibálla Kukeinore de asé luwa foijjé. Tóile Cinare átot loibálla de asé Tang National Liberation Army re loil, tóile endilla gorí gorí tará de asé ham goijjé de. Tóile er bútore ehón ítara dabi gorédde ki buli hoilé, tará hoódde ki Mogor de asé, tarár de asé rurisa óilde. Ítara zibá niki Indiar loi bordari, Indiar loi tará de asé sorasori talukat gorí fare de Indiar Mizoram bade Indiar oinno oinno state ókkol loi. Tóile yíanolla buli taráttu Cíngore beci zorurot. Holla hoódde yían, tóile tarár kobzat. Zendilla Arkan tará kobzat goijjé. Tóile endilla ehón ítara yar bade yó tará de asé aró mumikka, Bormar mumikka zaibolla tará de asé kucíc gorér. Héçe bútore tará de asé, eben de asé Bormar Eraudi Rang, ziyán Yekain Pene baade de asé ziyán asé, yían de asé Eraudi Rang. Eraudi Rangor baade de asé Yangon Rang. Tóile Eraudi Rang hoóde yían Bormar de asé sobse dhoóñr zaga ola, alsas ola de asé, ziyán ekkán mani thaim yían area. Tóile Eraudi Rang foijjonto tará de asé kiyólla yáttu 240, 200 bosóror age de asé, zettór mazé de asé, Arkanore de asé, Mog koum, Buddhist koum, Mog koume de asé hókumot goitto de thaimot. Bormaye hári lodde de asé, tokriban 240 bosóror. Ya de asé, macibar mazé de asé 240 bosór óit fare. Tóile 240 bosór baade de asé tará Arkanor de asé tará azadi loibo en hoór. Tóile 240 bosór baade dase Arkanoré wapes loibó en hoór. Tóile éçe bútore ítarar tará dase Yangon thaim foijjonto tará muúmikká zaibó en hoór. Tará Erawadi thaimor dase bout bout town ókkol dase zettór mazé yattú 240 bosór age zettór Rakhain Borang ókkole hókumot goijjé de, éttor mazé tará accíl en hoór. Tóile ítara zodi intu ikká Rengor ikká Erawadi thaimor ikká zargói dóile untu Cíyangor mazé dase Palowa tarár átot dór dóile. Eben ikká zodi fosím ikká aiyére Bangladecór dase Farbotto Cottogram tará lodde óile. Tóile yián ekkán tará dase tarár iya. Kiyólla bóli hoilé, ehón Bormar oinno oinno koum ókkol, oinno oinno zat ókkol, becicca zagar mazé Mog ókkol asé, Borma koum ókkol asé. Zettór mazé Arkan Armir kamiyabire dekér oinno koume, tóile tará dase kisimor kisimor dase tará slogan ókkol der. Tun Min Naingore dase tará bála lidar. Tun Min Nainge dase Yangon thaimore loi faribó. Tun Min Nainge dase Nipidore hótom gorí faribó. Tun Min Nainge dase Erawadire loi faribó. En hoi tarár pablik ókkol bout kisimor revolution gorédde manúic ókkol dase abas aiyér. Tóile se Tun Min Naingore tará dase jozba tuli dedde endilla ita házar. Tun Min Naingore dase tará endilla bout dhoilla kisimor kisimor dase endilla tar dase ofar ókkol gorédde endilla ita házar. Tóile hísafe beggúne miliyóre saidde óile Arkanor mazé tará dase baár decór dase kumpani ókkolore dhaker. Ítarar sefti sikiuriti dase Arkan Armi dibo, ULA. Tóile Bormar militari loi tará proyozone zodi dailog gora fore goribo, kintu necenal kostor uore. Tará dase koumi intarestor uore goribo. Tará ziba levarej goijje, tará ziba alok dase dec hísafe treatment gorer, liberation goriyóre levarej goijje. Tóile tará liberationore dase tará first priority diyóre dase tará muúmikká zaibo. Zehón ikká loiyóre tará dailog goribo, kintu necenal kostor uore hoiye. Tóile hísafe tarár ziba proses, tarár necenal iuniti govorment yó tará edin na hoddin age tará dase welcome goijje, tará kongratulation zanaiye. Dawala Shila dase NUG r Prime Minister. Tóile ehón tarár zedukkún niki ei iye ókkol dahá zar, tóile tarár dase nenge dase main gorer, ítarar dase muúmikká za dahá zar. Kintu Arkanor zobinot Rohingyar dase mustakbel, Rohingyar mustakbel ki óibo? Tóile añára dase zedukkún Rohingya ókkol Arkanor zobinot asó, Arkanor dase hókdar, Arkanor mirasdar, tóile Arkanor añárattú táa foribo. Tóile Arkanor mazé añára ducmon no baraiyum. Ducmon no baran mani óilde, ehón Aikkafor mazé ze militari ókkole Rohingya koumore dase front line ot de, zendilla Búzidongor mazé diye, Mondur mazé diye, militari side ot zaiyóre Mog bagilor lorai goijje. Tuáñra Rohingyar militari boni Rohingyar loi Mog loi lorai goró, honó forok no foribo. Lekin tuáñra zodi Bormar side ot zaiyóre Mog loi mukabela gorór óile, tóile tuáñra Rohingya koumor nosol hótom gorí felaiba de, tuáñra Rohingya koumore dóngco gorí felaiba de. Zendilla gorór, zendilla Rohingyare Mogor ducmon banor, e Bormar militari ókkole tará zettór mazé Mog bagir loiyóre no farer, tará weakness, tarár hána lona, tarár dase solafira bekkún bon gorí fela, tóile thaim or mazé tará ki gore? Rohingya hodunore loi zaiyóre dase muúntu di, Mogor loiyóre ducmon banai, Rohingyare hótom gorí diya ba. Tóile tuáñrar endilla goloti ham ar no fon. Aikkafor mazé tuáñra militari side ot tíyaiyóre tuáñra Mog loiyóre lorai no goríba. Rohingyar party, Rohingyar fuain, Rohingya, tuáñra Mog loiyóre lorai goró, tuáñra separate Rohingyar ese, Rohingyar freedom fighter hísabe, Rohingyar tonzim hísabe. Tuáñra Bormar loi tíyaiyóre, Bormaye tuáñrare no basaibo, Bormaye tuáñrare kessú no goríbo, militari tuáñrare honókkan tuáñrare mustakbel no dibo. Kiyólla Borma hoódde ítara zodi Ruáingaré dito, zetukkún Ruáinga ókkol baáre giyé goi, tuáñra aijó goi, tuáñra dase decór hókdar, tuáñra nizor nizor dase farar mazé golo goi, tuáñrar Arkanoré tuáñra sóolo goi hoilé Ruáinga otometik Bangladecót beggún zaito goi. Héçe Bangladecóttu yó kessú gorá no foitto, zar hóssa di, zar iya di, zar gór biçar mazé zaiyóre tíaito goi, Mogor loiyóre fáit goitto goi. Kintu Bormar gobormente Ruáingaré honókkan dibolla taráttu monca, tarár dase nái, tará dase Ruáingaré hótom goríbar yián asé dé. Ese jenosaidar hísabe. Tóile hísabe añára Bormar goborment añárar febar mazé honódin ói no fare, tará añárar dustó ói no faribó, tará añárar ducmon ói de, zendilla Mog ducmon, Bormar ducmon, beggún añárar ducmon. Tóile hísabe añáráttu yiánor beci kéyal gorá foribó. Añáráttu Arkanor mazé, zettór mazé, añáráttu abar restoration ówa foribó, repatriation ówa foribó, wafes rebuild, añáráttu gór bari bañdá foribó. Tóile zobin yiánor mazé añáráttu táa foribó, yiánor mazé añáráttu, yiánor zibá koum asé, íballa añáráttu bála collaboration gorá foribó, tarár loi añára bála negotiation gorá foribó, tarár loi añára loi bála partnership develop gorá foribó, tarár loi añára loi zate zat mile dendilla processing táa foribó. Tóile añáráttu fight goríba, añáráttu table talk gorí fari, añára tarár loiyóre mukabela gorí fari, tarár loi hotá hoi fari, dialogue gorí fari, añáráttu ze honó prokare añárar nizor woton hoddé yián añáráttu faibar endilla rasta mazé zaa foribó. Tóile añára Bormar side ot zaiyóre, military side ot zaiyóre añára zodi Mog bagir loi lorai gorí hoilé, añáralla beci dhoóñr luksani añáralla óibo, zendilla óiye. Tóile endilla ham añára no gorón na beci bála óibo, yián añár hoitó mone hoór. Mog bagire añára mari, raite dine mari, kintu Bormar side ottu no, Rohingyar side ottu maro.